Pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua. Nggak tahu di sini lagi ada acara. Kagak. Bang, juragan gua bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gua kudu sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, bila kata kedatangan ayah ame Bang Rizky ame orang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya, Bang, ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Rizky ame orang tua basate rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Nggak lancang lu. Ih, Jauh-jauh kemana cuma minta maaf. Ada season keduanya. Bah, Bang, kalau kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Terus jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud lu, tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain nyari kontrakan? Yang jelas lu. Eh, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ya. Ini ayah datang ame Bang Rizky udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh. Jadi Bang Rizky sama rombongannya ada tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Tanya sendiri dong, Mo. Aku tonjok lu. Juragan juragan lu ngapain harus gua yang tanya? Duit DP lu yang pakai. Gambarin lu. Jawab-jawab lu belum. Mau ngapain? Eh, kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Rizky berlari-lari. Lah? Kalau bukan lantaran Ponopi kakek bakal nantinya Bang Rizky datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut bego. Lu ponopi siapa? Maksudnya? Eh, di sini namanya Nopi banyak. No. Tukang balon bininya Nopi. Lu Nopi siapa? Eh, Bang. Nama asli. Nah iya, nama asli yang jelas lu. Kasih tahu, Bang. Nah, Oh, denger lu. kaget. Apa ngomongnya pelecetan? Yang bener, Bang. Nopi siapa? Oh, Ami Masuri. Bilang bener takut tonjok lu. Bener. Tuh mau tanya. Eh, Bang, pelan-pelan. Kok kagak tahu? Bini dia tahu. Dia grogi. Ininya lantaran Ponopi. Mau tahu ya pengantinnya? Kenapa? Uyang mikir emaknya ketinggalan. Lu sih Niko, main buru-buru aja. Emaknya sendiri tinggal. Parah pengantin dah. Geraknya lu, Bang. Lantaran siapa? Lantaran Ponopi. Ngopi siapa sih? Bapak yang kasih tahu, Bang. Nah gitu yang jelas masalah orang lu. Haji Mansur. Haji Mansur. Iya. Pakai S apa kagak? Nyanyi dangdut bego. Lantaran anak juragan gue. Iya. Nih, dibilangin sama Bang Rizky. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Terus? Tapi rusak daun kuncinya. Nih, kagak salah Bang Rizky jauh-jauh yang beli. Tapi sekarang juragan gue udah punya. Siapa? Babanya tolong. Pakai nanya lu. Eh, kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang ganti. Ya. Kalau bicaranya Ponopi udah ada yang punya, kalau Bang Rizky demen sampai mau ngalangin. Nah, kata Bang Rizky. Cintanya mentok di sukarela. Bilang benar suka. Oh iya benar. Iya. Di kampung paling sini ada perawan. Banyak model bagaimana ada. Lah. Yang patah-patah ada. Pakai nanya lu. Bego lu, patah-patah gimana? Nggak tahu encok kali. Eh, di kampung sini, Ngapa? gua bilangin nama lu. Jangankan perawan. Nenek-nenek lu colek berurusan. Ame lu. Sama anaknya tolong. Gua tahu. Sebutin Ngapain sih? biar bisa duduk di pelaminan. Motor lu bagian. Iya. Bang, Ngapa? hujan dulu datangnya musiman. Terus? Besok pada bulan Asyure. Nih, kalau Bang Rizky pengen dulu pelaminan, lu kudu berjualan gue bu Jaware. Eh, Minggir, no, mobil minggir, no, apa sih tantin-tantin tadi? Tahu tantin itu apa? Ano? Eh, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Bu, yang mainnya, aspalnya keras. Banyak dikit bayaran sama. Ya, gue yang turun tangan kalau gitu. Punya tanam, Bang, tanaman sawi, badan berasa habis main cangkul. Belum sempurna yang aku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Eh. Cukup. Tahu bego. Ya, ini hari biar gue yang turun tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Ya ampun, ini ngapain lancip banget kayak pensil. Ya, daripada lu kardus Indomie. Yuh, parah banget gue. Itu John, juragan lu kemari pengen ngapain? Nganter juragan duduk di pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Di hambal, Hambalnya gue bolong. di ubin. Upinnya gue papak. Lu apaan bego? Ya karena makanan lu tolong. Kesel, Bang. Ubi di papak. Terus gue masukin kemana? Yang kemana lu? Gua masukin kamar. Gue ngikut. Ngapain lu? Lu mau ngapain ngikut-ngikut? Ya bodo amat mau tidur. Tidur aja lu. Aja gue bilangin sama juragan lu. Iya. Jakarta tempatnya macet, lahan kosong di daerah Kelincing. Iya. Juragan lu gue liatin mukanya pucet, pasti dia lagi nahan kencing. Sembarangan lu, Wi. Tahu lu. Lah mukanya pucet juragan lu. Mantan gila celah lu kurang ajar. Iya emang bener apa kata lu, lahan kosong di daerah Kelincing. Iya. Tembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucet bukan lagi nahan kencing. Terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Ngapain juragan lu? Duit tuh lu ngambil. Enggak 2000. Ya ragu bener lu. Saweran tuh. Ah, kali aja ntar ada yang biru bang ya. Iya, ambil bilang 2000. Emang mana lagi lu? Ya kita main ke kepintaran aja di mari. Lu ngajakin ke main kepintaran? Ya jelas. Tebak-tebakan lu apaan? Ya gue tanya nih sama lu. Iya. Ada bebek 5. Jalan 2. Ah. Tinggal berapa tuh bebek? Ada bebek 5. Ah. Jalan 2. Iya. Lu bego ya, ih. Dah, apa bego? Bisa 3 lah. Ya. Jawab yang benar. Bebek 5 jalan 2. Sisa berapa? Anak kecil juga tahu, ih. Ya berapa? Bisa 3 lah. Blow on. Gua blow on Ya sih. sisa 5. Gua sisa 5. Jarang bebeknya jalan di tempat. Ya. Iya, jalan. Jalan aja. Kayak pramuka tuh bebek bego. Latihan pas kibra. Oh, lu tadi bicara angka-angkaan. Ya iya. Sekarang gua tanya sama lu. Kenapa? Ada mobil bus, Iya. ada 40 penumpang. Terus? 10 penumpang turun, sisa berapa tuh penumpang? Ya sisa 30. Turun lagi 10. Sisa 20. Gampang Nah, bener. Sekarang pertanyaannya begini. Kenapa? Umur tuh supir berapa? Ya. Ngaco. Ya apa urusannya sama gue? Lu pasti bego, gua mau nanya sama dia. Apaan? Tuh umur tuh supir berapa? Urusan sama gua apaan? Apa tuh supir bodo amat. Lu nanya turun berapa jadi apa ujung-ujungnya umur supir? Nggak apa-apa. Lu mana gua tahu? Kamu mau mampus juga Berapa bukan urusan umurnya? kita. Umurnya 73 lah. Ya. Lu tahu dari Dari mana? mana? Orang tua balu. Ya. Ajar banget lu. Nyumpain bapak kita mampus dari tadi. Lagi lu nyumpain sendiri. Nah, tuh biruan tuh. Biruan di. Iya orang Lu lama bego. Dari Udah gua kata bilang. 20.000. Udah gua bilang. Lah ini aja pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit jigo pasang dadu pukul tong tong ke treme. Nanti dua jago pengen diaduk, tak tonton rame-rame. Bah. Yes. Wah. Lu apa begitu sih? Aduh. Dia nggak jelas, nggak refleks. Sekarang salah siapa, Bang? Lu, Yang tarik, Lu yang loncat. lu nggak latihan. tahu tentang dia adek lu. Terus. Kalau lamparnya pelan nih. Refleks ih. Ya kalau lu. Enggak, dia kenceng banget. Ya lu kagak nunduk bego. Ya kan dulu kita diri. Ya, tuh. Oh, iya. Rezeki motor pulang bias. Iya lumayan. Kalau satu Satu tuh. Lu belagu banget tuh. Oke, jadi pulang gua sama duit nih. Tuyul aja duit sama doyan. Kembali. Yes. Aduh, aduh. Kaki gue semakin Gua pas banget inian lu. Oh, udah, Bang. Lu bego jatuh duduk sakit. Potong pantat, Bang. Bagaimana ini hari? Ya bagaimana aja lu. Jago lu kalah kasih masuk lebih baik. Kasih masuk. Iya. Lu masih abang tuh. Kenapa? Gua dari keluarga jago berantem. Gue juga dari keluarga jago berkelahi. Berkelahi. Iya. Tadi sebelum jalan mah gua pesen. Kenapa? Kiki, jangan pulang lu sebelum berantem. Gue juga dipesan sama bapak gue. Aden jangan pulang sebelum nyolong sendal. Tolong. Bawa lu maling bego. Biarin aja. Bangga banget lu. Bangga jadi maling. Lu mau ngapain kemari? Nganter juragan di pelaminan. Mantap ngotot. Ah, Yang mau kawin siapa gua tanya sama lu? Bang Rizky. Kenapa lu ngotot? Kita dibayar bego. Ah. Habis ini. Apa? Gua tahu lu mau nampar lagi. Yang tadi belum adem bego. Masih panas nih. Jangan bercanda. Ya dibayar suruh beli janda bego. Enggak. Gimana lebih baik kasih masuk? Lu mau beneran? Karena waktu semenit berharga bagi gue. Semenit berharga bagi lu. Iya. Ya bodoh amat. Istilah orang negeri hewan tuh prakcerot. Lu kaget tahu dah bahasanya. Bego lu. Bodoh amat. Bang, Kenapa? nih kalau kata juragan gue lari-lari di siang hari, Terus? kembang hitam belum tentu mati. Dan tadi gue di mari, gue jongkok diri. Ah. Gue jongkok diri, cuma belacan yang gue cari. Emang bisa jongkok? Kagak bisa bego. Lu bilang. Lu jongkok kayak sarung gajah duduk. Lu nyela gue mulu lu. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan kayak pintu Indomaret. Nyela gue lu. Biarin aja. Gue lupa pantun. Lu bego, pantun lu lupa. Bagaimana dah? Terserah lu. Udah jangan pakai rame-rame no penghulu udah datang. Kata siapa lu? No lu lihat no. Belum bego mainnya jorok. Bajunya doang hitam. Pelite sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Bah. Gue juga bisa nendang. Mana? Walaupun nyala. Tajam tuh bego. Dian. Alhamdulillah maknya nyampe. Ayo, Bo. Bos ini bawa. Mana maknya bego bukan be. Oh lu. Banyak udah banyak tuh. Ah, terusin. Terusin Pak Haji. Amplopnya tambahin. Ayo sini. Hah? Saya mukul. Lu yang pukul, gua yang tangkis. Hop. Hah. Kurang lu. Bego lu. Aduh bener-bener lah. Bau. Bukan masalah bau. Lu kok beneran? Aduh bego dah bener. Mata gua kecolok bego. Biarin bayar 300 pute. Hah. Ah. Hah. Ah. Ayo, mana? Ah. Ayo. Wah. Bu, Ya, kenapa sih? gua kan pimpinan. Kaki lu dipale. Licik-licikan lah. Bukan masalah kecil, kurang ajar lo. Emosi gue. Eh. Hah. Mana? Eh. Hah. Lu bisa gak? Kesongo sih lu. Lu bisa gak? Lu jangan ngotot-ngotot. Coba. Di sini jangan kan golok. Juragan gue di mari. Jangan kan golok. Apaan? Bego lu. Lu repot. Berapa lu muter-muter? Ngomong lu berepet. Lu jangan pengantin lu. Lu berapa golok lu muter-muter? Andai kata satu golok nunjuk pengantin siapa tanggung jawab? Gue. Bener lu. Iya. Bayaran cuma 2 juta tau lo. Ayo. Ini udah masuk deh. Ya. Udah masuk. Golok gue sini bego. Orang mah apa main game dia? Balik. Jalannya sih cakep ya. Tolol daripada pantun. Nah, ketawa balik mendingan. Oke. Jangan percaya-percaya di depan gua. Ya terus Lu belum tahu siapa gua. siapa? Mending lu cari perahu di kampung yang lain. Oke. Oh, lu mau bikin runyam? Iya. Bang, Nir jangan pakai lama-lama, Bang. Kenapa? Buktiin aja. Bang! Balik, cucian gua belum kering. Terus, balik. Oke. Buktiin, bos. Bisa apa nih? Udah habis saweran. Udah buat lu. Waktu saweran. Waktu juragan yang lemparin dompet. Dompet lu. Lu lihat di jam kemarin tuh masih stepler. Besok Kiki balu-baluin. Waktu juragan dia beneran. Dompet lu. Bagi-bagi. Apaan? Udah gimana Pak Kiki? Lu memang bagaimana aja lu. Bang, lu nggak segampang tuh masuk di dalam. Bang, kalau juragan gue. Lala. Bang, kalau kata juragan gue, sekian lu tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa abang kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dipenuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin Bang syarat keduanya Bang. Eh, kata orang kampung sini ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranje. Orang kampung sini kagak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Syarat kedua, syarat-syarat akhirat bisa ngaji. Ya iya. Alhamdulillah juragan kita bawa anak Ustadz Tile Bang. Mana Ustadz Tile mana? Ya. Ada nangis lagi. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an bi hurmati hadza fil majlisi uqdatun nikah wa qablu bi tarhimi wa sururi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Gimana Bang soal silat udah tunjukin ngaji juga Bang dengar apa sekira tuan muda udah bisa duduk di pelaminan Bang. Bang cukup kalau kata juragan gue soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Juragan gue cuma pesan, mangga buka sembarang mangga, buahku ini dalam alapin. Bangga bukan teramat bangga, calon menantu Bang Rizky yang juragan gue harap.